Ирбэт тоҥ театрдара диэн Арктика агентство уонна Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компаниятын холбоһуктаах проектарынан буолбут республикатааҕы народнай театрдар телевизионнай фестиваллара бэйэтин үлэтин салгыы ыытар. Театр диэ. Оо, доҕоттоор, театр диэҥҥэ киһи сатаан бу бухгалтерия курдук дуу, хайдах дуу үрүҥ хара диэн этэн кээһэр кыаҕа суох. Адьас бэйэтэ туспа тыыннаах, ыйдаах, халлааннаах, оннук туруктаах Биир-биэс хаччыта суох, сүрэхтэрин баҕатын сүһүөхтэригэр уйдаран, үлэлэрин кэнниттэн, дьиэттэн-уоттан, оҕоттон-уруултан барытыттан ордон быыс булан, киэһэ аайы былыр сэбиэскэй былаас кэмигэр манна бу РДК диэн ааттыыр кулуупка тиийэн кэлэн оо, оччоҕо такси да суох, туох да суох, бары эдэрдэр, эрчимнээхтэр, кырдьаҕастар кытта баар этилэр Оччолорго хаастаахтар хайа кыһыл юнуонунан оонньоон оонньуу сылдьар этилэр. Оннук дьоннор кэлэн манна ол муннукка, бу муннукка сибигинэһэн текстэрин үөрэттэн, ол уобарастарынан ыалдьан, дьиэҕэ оннук биэс-алта оҕолоох, уонча оҕолоох киһи хантан ол оруол үөрэттэ сылдьар ман саамай мустар сирдэрэ манна бу биһиэхэ кабинекка урут үөһэ этэ, билигин манна дьэ Дьон мустаннар уопсай читкаҕа мустан дьэ оруол айан һуу-һаа буолан аа миэхэ куһаҕан оруол аа чэ эйиэнэ кулу эйиэнэ кинээс кулуба оннук маннык эйиэнэ тойон хотун чэ уопсай ити обычно көстөр дьүһүн но хаба быраҕан эттэххэ ол бараххаттарга мин махтанан туох диэн онно тылым да тиийбэт сиртэн халлааҥҥа диэри просто барыларыгар бу Дойдуларын ааттатаары, улуустарын, оройуоннарын, бар дьоннорун таарыччы бэйэлэрин талааннарын таһааран дьоҥҥо хайдах эбитий диэн онон икки сыл оҥостоллор. Холобура, театр диэҥҥэ оттон ырыаһыт киһи кэлэн ыллыыр, ол бэйэтэ туспа эйгэлээх киһи. Үҥкүүһүт кэлэн үҥкүүлүүр. Бэйэ кэлэн үҥкүүлүүр, репетиция эмиэ эрэйдэнэр, хору көрөр буо. Оттон Театр диэн вообще баҕатын. Манна музыката суруйааһына, художник үлэтэ тэбис тэҥҥэ ой да аны туран быыс кэтэҕинээҕи туохтарым уһугу киһиэхэ маннык таҥас баар эбит, маннык наада эбит ити билигин ити высокотехнологиябыт сайдан дьэ туох ба көстүүмү көрүөххүн сөп. Оччолорго бу уонтан тахха да ынараат түөр олох ыарахаттардаан ой мин сүрдээх үчүгэй биһиэхэ Прасковья Витальевна уонна Галина Спиридоновна диэн бараххаттар мастерсыахха тах үлэлииллэр. Галина бараххан костюмерша Витальевна буоллаҕына ийэ швеябыт. Ол бэйэлэрэ айаннар дизайннаан уу чэ Бэйэтэ ыһыылай ол ити кинилэр мин худуоһунньугум, операторым хайа уонна артыыстарбын кытта манна худсоветтаахпыт, ол худсовет дьэ быһаарар кимиэхэ хайдах оруол манна көрөн. Театр худуоһунньуктардаах. Туох даҕаны биэс эрэ кылаас үөрэхтээх детдомҥа улааппыт Павел Михайлович Романов диэн барахсан аҕыйах сыллааҕыта биһиги тобутуһах буолбута. Кини уолун аҕалыар диэри бу отуттан отуттан тахха сыл 28 сыл кэриҥэ театр саамай оччотооҕу били уруһуйдан уруһуйунан декорация художник декоратор уонна электр оту бэйэтэ оҥорооччу туох даҕаны манна хоммот эрэ этэ хоруок хонор да этэ оччотооҕу били оройком улахан партийнай мунньахтар түмсүүлэр иннилэригэр дьэ Онтон кэнники эмиэ Павел Романов Второй диэн аттааччы Павел Второй диэн уһаа да үчүгэй худуоһунньук төрөтө диэн маны оҥор диэн диэни хаһан да күүппэттэр. Аҕатын туйаҕын хатарын билин бүтүн республикаҕа улуустан улууска ыҥырыкка сылдьар дьиэ тутааччы арааһы бары оҥорор оформитель художниктар быһыытынан биллэр маһынан кииннэр хаамтарбат. Ой Бастакы хартыына, иккис хартыына, третья картина. Ол аайы бүгүн үс киһи кэлэр, сарсын сэттэ киһи кэлэр. Өйүүн аҕыс киһи кэлэр, Онтон төннөн кэл өрөбүл кэнниттэн үс икки киһигэ. Итиннэ мачайданан мачайданан ол үлэ дьоно мачайданан мачайданан дьэ премьера буолуон иннигэр дьэ ый аҥаар хаалтын кэннэ доҕоор бары биир тыын курдук одним дыханием просто мусталлар просто ким даҕаны личный тыл ким да хаҥарбат сүрдэх бэйэтин тустаах оруолун ылла даҕаны дьоно ыалдьар. Ол ыраас биллэр. Эти көннөрү боростуой уопсай чыыстаах сылдьаллар сылдьаллар. Дьэ кэлэ баран оттон туроор дьэ. Харахтарыттан киһи мин өйдөөн көрөр. Бу киһим хаһан бэттэх кэлэрин булла диэбитим да дьону бэттэх киирэн эрэр. Бэттэх кэлэр эрэр олох хараҕатын кэпсэтэ туран мантан оруола саныыр дьэ. Улуусаҕа баран иһэн хааман иһэн кытта манна соҕус иһэн тугу да бэлиэтээбэт аата кини эмиэ уобураһа киирэн мууһула сылдьан ботугуруу сылдьар, үлэтин үлэ сылдьан ботугуруу сылдьар дьиҥнээх олоҕу киирээһин диэн ити. Мин олох бу былдьаһыктаах паай кыракый сыанабытын дьэ былдьаһан ыһыы-хаһыы бөҕө буолар буоллахпытына, чэ биһиги бу кыракый хос иһигэр олоҥхо коллектива салайааччытын кытта иллээх-эйэлээх баатыр үлэлээн олоробут. Мин аан маҥнай Аан маҥнай 1989 сылтан саҕалаабытым бу норуот театр боростуой худурук, рядовой худурук. Этим чэ онно хайда эрэ чэ оо дьэ аата суола курдук чэ хайда эрэ курдук этэ. Үтүөкэннээх режиссердар Дмитрий Большев Николай Кондаков бараххан. Онтон Николай Лукич Билгэ, Раиса Кириллина, Валентина Васильева бу кэнникилэр Валентина Васильева кэнниттэн туппутум. Бу талааннаахай оччолорго үлэлээбит режиссердэр бараххаттар былыр ырдыка массынан диэн хайдаар этэ тугунан онно миһирдиһэр этим тыаттан киирэммин хабыылаах Манна хабыылаах уонна дэлби шубалаа кэтэн баран, тулуп кэтэн баран, от тэлгэтэн баран, дьэ өрүөннэри кэйэ. Үөһээ Бүлүүнэн Ньурбанан сылдьар дьэ иэдээннээх айаннар баар этилэр. Былыргы туохха бортовой массыынаҕа, грузовой массыынаҕа диэн буллаҕа этэ. Дьэ оннук кэмнэргэ үлэлээн бу хаамай таккыылаахтык Раиса Кирилловна Аронов уон сыл үлэлээбитэ. Дьэ дьоһуннаахай Туохха оччотооҕу биһиэхэ ол вне республика барыы диэн суох. Саамай муҥур туохпут республиканскай дьэ республика көрүүлэргэ баран туохтанан аат-суол ылан бэйэтин көрдөрөн биллэрэн оччолорго орто халымалар үрдээх түстээхтэр этэ быһыылаах этэ. Онтон кини кэнниттэн эмиэ Хабаровскайдааҕын бүтэрбит Валентина Васильева билиҥҥи диэри музыкальнай үлэһитчэн. Валентина Васильева Хотокуга мин эмиэ артыыскалаах сылдьыбытым. Эдэр тэтиэнэх кыргытта кэлэн дьон үлээн-хамнаан чэ олор кэннилэриттэн туох мин туппутум 19-тан быйыл 51 сылын ноябрьга хубуйга уже туолла. Оттон оччолорго нардом была сүүс сыл нараа өттүгэр бу быйыл дьиҥэр өрөгөйдөөх икки үбүлүөй нардом сүүс сыллааҕыта биир үйэлээх Уонна театрга биэс сыллаах билиэтэ бу оонньонуохтаах этэ бу оччото суох кэмнэр пандемия туран хаалан туох баата үлэ барыта хаалла. Маннык реально үлэлиир живой коллективы кытта барыта через онлайн. Аан дойду барыта оннук олорор. Просто бу дууһаҕа сүрэххэ ынырык куһаҕан оо дьэ хаһан кэрэ кэмнэр, дьоллоох түгэннэр кэлэннэр һуу-һаа булан айаннаан, гастроллаан, репетициялээн, оруол былдьаһыыта уонна дьиҥнээҕинэн дьэ дьэ ити курдук. Дьэ бу театр бараххан ол 1920 сыллаахха нардом тэриллэригэр Иван Синцов диэн олох кэлии киһиэхэ Кини ол иннигэр уезднай милиция начальнигынан үлэлээбит. Оччолорго били кыһыл буурҕаттаахтар революция сылларыгар туспа эйгэ кэмигэр коллективизация бара илик, үөрэҕирии туох да бара илик, медицина били трахома оннук-маннык ыарыы бөҕө кэмигэр дьэ 1898 сыллаахтан туох политсильнайда бу бу куораты биһиги урут 385 сыл нараа өттүгэр казаки образовали. Екатерина Вторая ыытан. Дьэ оһон инньэ гынан соччоттон нуучча хаах европеец сирэйдээх харахтаах оҕо үөскээн уонна үксүлэрэ политсильнайдар бөҕө Чернышевскай манна 11 аҥаар сыл олорбут буоллаҕына Сизыхтар диэн, Горобовскайдар диэн сүрдээх элбэхтэр. Дьэ балар кэлэннэр утаппыттыы маҥнай аҥаардастыы «За жизнь царя» диэн холобура испэктээкил хас да сылы быһа ыҥырыкка оччотооҕуга рядом олорор Үөһээ Бүлүүгэ атына сылдьаллар эбит. Дьэ оччоттон театральнай баҕайы бу куорат эбит. Аан маҥнай чэҥкиччи нууччалыы полицейнайдар, нууччалыы, онтон революция былаатын кытары 1919 сыллаахтан 24 сылга диэри Дмитрий Дмитриевич Большев диэн олох уу нуучча буолан баран сахалыы бэртээхэйдик саҥарар киһи. Биир ыйга нууччалыы испиктээкил, икки ыйга сахалыы испиктээкил. Дьэ уонна туруорсуһаннар уездный ревком уурааҕынан угар олоро уурааҕар олоҕураннар Георгий Попов диэн оччолорго Расторгуевтар, Поповтар, Харитоновтар, Доҕолоҥ, Яковлевтар манна эрэ буолуо да атын хас-хас оройуон аайы сир дойду аайы нуучча да иһэригэр буолла, саха да иһэригэр буолла оттон кыахтаах атаҕар турбут атыыһыттар купцы первой, второй, третьей гильдии олор баар буоланнар атыы-эргиэн олох хаһан ба атыы-эргиэн баары хайдарда атыы-эргиэн баар буолтон ол экономикаҥ хаама туллар тутааҕа. Оччотооҕу дьэ үрүҥ бандьыыттааһын дьэ тыын тыыҥҥа харбас кылаас-кылаас өстөөҕүн кытта киирсээһинигэр 1922 сыллаахха Бүлүү куората осадаҕа олорбута алтан айы быһа. Бу манна кыргыһыыга киириэҕиннигэр или мин или кини диэн тыын тыҥа харбаһар күннэргэ интернационалы оонньоон баран артыыстар манна оонньууллар Зал туран эрэн көрөөччүлэр бука бары оҕолуун кырдьаҕастыын, эмээххинниин эмэнниин эдэрдиин бука бары интернационал ыллаан саайаллар уонна аттарыгар түһэннэр кыргыһа бараллар. Онтон аҥаардара төннүбэт. Оннук өйдөөх-санаалаах дьоннор биллэн турар сэбиэскэй былаас кэмигэр төрөөн-үөскээн ааспыттара хайа эрэ өттүнэн бу сырдыкка, кэрэҕэ, үтүөҕэ, культураҕа тардыһыыга бу омук классикатын, нуучча классикатын, саха классикатын оонньоон бэйэлэрэ уобарас айан, онон олороллоругар улахан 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 олох эмиэ кылаатын киллэрбит Алампа. Анемподист Софронов. Алампа алгыстаах аартыгынан диэн мин күөн туттабын артыыстарым бараххаттар Алампа алгыстаах аартыгынан диэҥҥэ били күн бүгүҥҥэ диэри номох буолбут уот чоото тапталын дуунньатын мин театр хаамай талааннаах артыыстартан биирдэстэрэ бииргэ үлэлиир коллегам Мария Иванова саҕалхайда оонньоон кэлбитэ Саха театрыгар. Хайа эрэ фестивальга бу Алампа хас ханнык эрэ үбүлүөйүгэр. Дьэ, Өксөкүлээх бараххан эппитэ барыта кэллэ. Билигин сэбиэскэй былаас структурата совершенно атын хаппытаал былааһыгар олоробут. Хаппытаал былааһа диэн отон прибыльгэ олорор былаас. Ону ол диэбэккэ саамай биир-биэс хаччыта суох сүрэхтэрин баҕатын сүрэхтэрин уйдарбыт. Хаччыга буолбакка, буор босхо ыраас мууска ууран биэрэрдии оонньоон биэрээччи бу народнай театрым. Хайдах ахтыам суох этэй, аан маҥнай мин 89 сыллаахха кэлэрбэр отойдуун хайдар аан хаастым, хайдар чэ режиссерга табыллыбакка мен да худуруктуу сылдьар этим. Хайда табыллыбатахпыт, чэ бүтэһик сылларга Валентина Испидоновна барбытын кэнниттэн хайдах этэй О, Анастасия Колтовская, Варвара Александрова, бырааттыы Алексей Василий Народовтар, Юрий Семенов, Иван Бакачанов хуопардыы туох да үһүн кэннээхэй аарыма артыыс өссө хуопардыыр. Өссө мөҕүллэр этэ бу. Ханна сылдьаҕын репетиция кэлбэккэм, чохойдоотуҥ диэн. Хуопардаан пока гарааһыгар туруоран кэлиэр диэри бараххан бу бэриниилээҕин көр. Итинник бараххаттар хайа уонна оо дьэ Акулина туох Кини аатын ааттата баарай иһитэн кини кылыһахтаах куолаһын оһуокайдьыт, олоҥхоһут, ырыаһыт, Сценарист Акулина Иванова норуокка тапталларын тапталынан Бэстээх Коля эмиэ үтүөкэннээх киһибит, бүлүүлэр киэн туттар киһибит барахсан бу дойдуттан эрдэ барбыта. Ол кини балта Лиинчикпит диэн ааттыыбыт. Араҥ таптан Николай Якутскай кэпсээн уһуруллубут иэдээннээх олох оруоллары чаҕылхайдык биэрэр Дальнай Востокка баран лучшая женская ролунан кэлбит Сардана Дмитриева барахсан хайы уонна билиҥҥэ диэри иилиҥкэйдэһэн Байбал Романовым диэн, Людмила Леонтьева диэн, Галина Алексеева диэн, Никита Михайлов диэн дьолох просто күн бүгүҥҥэ диэри сылдьаллар. Атахха сөбө буолаллара чугаһаата. Дьэ онтон театр куруук ким эрэ барар, ким кэргэннэнэр, барар, кэлэр, көһөр. Миэхэ дьикти наһаа үспэр ханна үөрэ саныыбын. Это маньер буоллаҕына, дьахайын горжусь. Семьяны сылдьаллар. Элбэх уонча сылларга бу кэнники Сосновкаҕа Кэт Мардынаатынан тэрилтэҕэ үлэлиир специалист Надюша, Надежда уонна Афанасий Слепцовтар олох незаменимай дуэт туох да киһитинэ трепетно эрэ саҥарар олох тахсыылаах элбэх чаҕылхай талааннарын үс арыйыахтаахтан бу ыарыы игин мэһэйдээр эмиэ ото көрсүспэппит. Изабелла Сергина, Анатолий Сергин оҕонньоро барахсан бу эмиэ биһэр тобутугар бу бүгүн уох. Ньургуйаана Артем Терентьевтар, Людмила Леонтьева кэргэнинээн Сэмэнниин хайа уонна былыыр-былыргыттан эмиэ сылдьар оонньуур Розалия Николай Павлович Николаевтар, Екатерина Вячеслав Садриннар уонна били хабыччака семья билиннэ. Сафира Анатолий диэн бу Людмила Леонтьева кыыһа уонна күтүөтэ. Онон мин алта дьиэ кэргэн миэхэ сылдьан оонньуур. Оҕолорун соһо диэн оонньууллар өссө. Онон три династии бу театрга сылдьаллар. Ааттаах-суоллаах оттон туһугар бэйэтэ ааттаах-суоллаах ньиргиччи бу сырдыкка дьулус сырдыкка дьулус эрэлгэ үтөрөмө диэн девизтээх сүүрбэккэ сыл айаннаан бэйэтэ туспа программалаах Үөһээ Бэстээх, Мохсоҕоллоох, Табаҕа, Марха, Ика диэн туох зоналарга сылдьан көҥүллэрэ быһыллыбыт бараххаттарга хаайыыга оҕолор киһи барыта буруйугар ыппат хаайыыга араас дьылҕалаах киһи баар. Онтон 30 бырыһыана боппуруоска турар. Ону да кытта кэккэ улахан проблема бааллар этэ. 1996 сыллаахха былаас ыһыллыбытын кэнниттэн отойдуун Дойдуга хаос кэмигэр эмиэ бу хааччахтаммыт за колючей решеткой дьыала мүөччүтэ суох турар этэ хартыына. Онно баран бу Тирэх диэн бу мин театрым ведущайдаан илдьэ сылдьар Очурга-чочурга оҕустарбыт, көҥүллэрэ быһыллыбыт эдэр ыччаттарга көнөллөрүгэр өй-санаатынан өй биэрэр, сүрэхтэри кыым саҕар туох куһаҕаннаах буолуой? Сүрдээх ыарахан айаннар аан бастакы сылларга этэ. Икки сыл олох туруулаһан туран Анастасия Кирилловна бараххан маҥнай өйдөөбөтөх хайдах хаайылыы кэриэбин диэн общественнай тэрилтэ уонутун ол биһиги хаҥа тэринэбит диэн дьоннук элбэх уустуктар ааһан прокуратура бөҕөтөн ааһан республиканскай силовиктар прокуратураларын анал үөрэхтээх специалистарын кытта кэпсэтиһэн баран УФСИны кытта мунньахтаан тэбис-тэҥ уураахтаан дьэ күн бүгүҥҥэ диэри бу ыарыы уһуоҕа буолла биһи былырыын айаннаан кэлбиппит сүүрбэккэ сылбытын хайда эрэ Бенштата сотрудник курдук буолааллым. Элбэх баҕайы Устин Исаан уларыйда. Мин хаарыаннаахай бирээмэ ытыах курдук олоробун. Бу Владимир Дзюба Владимир барахсаны үрдэтэн илдьэ бардылар. Уонна то бу хаарчах хамыйар олох били барыах халыйах дьоннор мунтуйан а так бу бу баларга сылдьарбыт биһиги олох салгын курдук биһи наадабыт ити ити нэһитэр ыччаттарга. Эбэһээт булгуччу ити сырыыларбыт барыта биһиэнэ туһалаах буолар, элбэх проблеманы биһи быһаарсыбыппыт. Быһаастарбыт даже оччо-бачча хаалбата быһыылаах диэн оннук курдук. Онон ити Упсиннартан, МВД-тан просто элбэх да махта сурук бөҕөтө дьааһыгынан кэпсии барбат. Вы продолжаете работу в наших исправительных колониях, вкладывая свою душу, свое творчество, значит, в образовательный уровень наших осужденных, которые, к сожалению, им желают быть лучшего. Я хочу сказать, что ваш труд, который осуществляется практически бескорыстно и безвозмездно, он является, наверное, практически его оценить правильно и невозможно, потому что то деяние, которое осуществляется с давних времен, еще со святой Варвары Уза-Разрешительницы, святой Варвары Уза-Разрешительницы, это самая почетная работа в священном деянии по отношению к людям, которые находятся в темницах. Ведь раньше были темницы, а сейчас тюрьмы, да? И поэтому люди, которые работают с осужденными, это святая работа. Особенно те, которые это все делают бескорыстно, как вот вы. Ну и вот эта работа, которая делается, еще раз повторяется, она невозможно ее оценить просто какими-то словами. Только, наверное, может быть, только эмоции и те чувства, которые испытывает человек, это сам находящийся в колонии, сотрудник, который видит, как вы относитесь к этой работе, но и в то же время, как вы заходите в эту колонию и с какой душой заходите к ним с тем, чтобы они все-таки задумались над тем состоянием, в котором они находятся. Огромное вам спасибо за эту работу и от имени руководства нашего управления Федеральной службы исполнения наказаний по Республике Саха-Якутия я просто хочу вам скромно вручить вот это благодарственное письмо, которое подписал начальник управления, и пожелать в вашей работе самого-самого доброго, терпения и той энергии, которую вы имеете. Спасибо вам большое. Спасибо огромное. На протяжении вот последних 15 лет, благодаря вот такому энтузиасту Вилюйского народного театра Соколовой Маргариты Алексеевны, ежегодно к нам приезжают с концертами представители Вилюйского народного театра. При этом они, значит, проводят концерты, встречи с администрациями учреждения, а также, конечно, со спецконтингентом. Не просто здесь то, что поют песни там на русском и на якутском языках, но также и сцены с разных спектаклей, которые дают очень много позитива, веселья и смеха, которого часто не хватает лицам, отбывающим наказание. И мне хотелось бы, чтобы данные мероприятия продолжались. И всегда группа, которая представляет Вилюйский театр во главе руководителя, заслуженного работника культуры Маргариты Алексеевны, были у нас желанными гостями. Олох диэн кытаанах айан буолар. Ким эрэ эрдэттэн былааннаан чуумпу нуурал олоҕу талар. Онтон ким эрэ эмискэ ыарахан быһыыга-майгыга түбэһэн, ханна эрэ сыыһа-халты үктэнэн, ардыгар көммөт алҕаһы оҥорон хаайыыга утаарыллар. Онуоха Маргарита Алексеевна хаайыга сытар ыччаттарга иитэр, такайар, босхолонон баран киһи бодотун сүтэрбэккэ, дьон кэккэтигэр киһилии олорорго көмө-тирэх буолар. Тоҕуһун сылларга биһиги аан бастаан ити осынан хаайыга аан бастаан туохтары тэрийбиппит. Аан бастаан этэргэ онно киирэн фонда тэрийээһинэ гыннаһын кинилэри кытта үлэлээһин саҕаламмыта. Тоҕо этэргин буолланан Сэбиэскэй да кэмҥэ били 206 ыстатыйаннаан эҥин элбэх наһаа элбэх ыччат хаайыга иһиллибитэ. Олор буоллана холобур кинилэри кытта реабилитацияҕа үлэҕэ кинилэри бу барыта ол 100% барыта охтуллар диэн матах буоллар эбит. Олоруҥ төһөлөр эмит көнөннөр киһи бэрдэ буоланнар олох олорон оттон сылдьар буоллахтара эбит. Ол иһин онно кинилэргэ өйөөһүҥҥэ күүстээх үлэни холобур кини онно эмиэ хаҕалаабыта оччолорго. Онтун Онтон билиҥҥээҥҥэ дылы бу илдьэ эбит. Ити эмиэ холобура үгүс киһи буолларан этэллэр этэ холобура ити хайдах туу хайылаах дьоннору эһиги онно күүс-көмө буола сатыыгыт хайыгыт диэн тохтугут диэн. Бу барыта Маргарита Алексеевна бэйэтэ олоҕу көрүүтүттэн кини дьоҥҥо сыһыаныттан бу киһи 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 холобур биирдэ сыста даҕаны бүтэр диэн буолбатах буолла эбит. Ону тохтааһыныгар ити бэйэтин общественнай үлэтигэр ити сүрэҕин баҕатынан үлэтигэр сытар дии саныыбын. Ну, сегодня у нас в гостях был Вилюйский народный театр под руководством Соколовой Маргариты Алексеевны, которая вот уже 16 лет объезжает исправительные учреждения и с культурной программой. Вот. И для нашего учреждения это очень большая подмога, ну, опора для проведения воспитательной работы с нашими осужденными. Вот. Ну, очень мы благодарны Маргарите Алексеевне, что она, не жалея себя, на чистом энтузиазме проводит такую культурную работу. Вот. Ну, желаем Маргарите Алексеевне дальнейших успехов, чтобы и дальше проводила такую очень нужную работу среди осужденных. Маргарита Алексеевна бу бия 16 сылын кэллэ. Мин маны бэйэ сылбын олоробун. Ол тука манна бия күүтэбит. Саамай күүтүүлээх эдьиппит буолар. Эдьиийбит, ийэбит, эбэбит курдук. Уонна бу именно Бүлүү курдук сиртэн, ыраах сиртэн бачча уоппуска кэмигэр бириэмэ булан кэлэр кэлэрэ наһаа үчүгэй. Биһиги үөрдэр, биһиэхэ күүс биэрэр. Уонна именно сырдыкка тардыыга, кэрэҕэ тардыыга стимул биэрэр. Ол иһин биһи бу барыбыт ааппытыттан хапта бу саха уолаттан аатыттан махталбытын тиэрдэбит. Уонна өрүү маннык дьоруой буоллун, алгыстаах буоллун сахатын норуотун туһугар, саха ыччатын туһугар сүүрэ көтө сыттын диэн биһи уолаттар хаптаҕайдар аатыттан алгыыбыт уонна эрэнэбит уонна күүтэбит. Ахсым айаннаах сыыдам тырыылаах, хотуннан хоҕурууннан республикатын биир гына мээрэйдээн, республика таһыгар тахсар элбэх кандидат театрга хаамай химми ханнык эрэ өйгө сүрэххэ хаалан хаалар айымньылар бааллар. Атылла Васса Железнова шведская спичка нууччалыы халаанньаабыт Чехов киэнэ. Ааптарыскай бүөткэ хаайыһы тороҕо дьылҕатын туһунан бана биһибаччы 4-5 сылы быһа илин эҥээри бүтүннүүтүн кэрийэн, Бүлүү эҥээрин барытын кэрийэн кэнники киинэҕэ кубулуйбута. Уусуран киинэҕэ Ана дьылҕата бу куорсуннаах Елена Слепцова барахсан репрессированнай семьялар хос сиэннэрэ. Аал Иван Гоголев Араҥ таптал, Дьалхаан Уххан айымньыларын турбут спектакль Кэт Мардыҥа аналлаах таҥалыыппыт анньалаан Хоборос хотойдоро Галина Алексеева кылабычыйан Сэмэн Ермолаев Абырах диэн бу аан дойдуга баар икки тактаахха аһыыны ылларбы бараххаттарга олох сыһыаннаах уонна те аһыыттан аргыттан төһөлөөх элбэх тыһыынчаннан киһи олоҕо алдьанара буолуой. Ол олох стоя аплодировали диэххэ дуу. Эмиэ Николай Якутска таптал хатыҥа хаста да оонньонон олох дьэбэрэтэ былыргылаттан ыллахха дьодоно кыһыл ойуунтан Тыгын Дархантан быһа тардыы Тэ ити хайда эрэ грандиозный баата барбыттара. Бу хоттоттон баччааҥа диэри тиэппитим курдук Людмила Леонтьева, Галина Алексеева, Никита Михайлов, Павел Романов Ой, Сэмэн Мэҥкэр, Мэҥкэр Сэмэн диэн. Оттон сибилигин, сибилигин ол ортотугар олох театр бэйэлэрэ да билбэккэ, мин бэйэм да билбэппин хайдара оннук түгэн баар буолар. Театр саамай хайда эрэ чупчаалга сылдьар обраһын айан кэбиһэн элбэх нууччалыы сахалын улахан тугу ылбыт сэргэхсиин сэҥээриин ылбыт Ольга Корякина. Бу мин бэйэм тугум дьиҥэр коллегам культура туйгуна Харавик бэртээхэй хор салайааччыта. Кини эмиэ бэйэтэ билбэккэ оннук ылларын ыллара биһи бу таҥалыыппыт аанньала Кэт Марданы дьүһүннүүн, бодолуун, харизмалыын туттардын, хаптардын бүтүннүүтэ бассар киинэ Неспосланный ангел Божий киинэҕэ уһуллубута. Англияттан кэлэн специально кэлэн кинини устан барбыттара. Аны туран Питертэн по следам Кэт Марсден кэлэннэр икки күнүгэ туура уу кумаарга былаха үттү үөҥэ күүгэ үөтэннэр. Хотун Бүлүөбэ биэрэгэр иккити Сосновка ойуурун быһа уһуланнар таарыччы бу биэс киһилээх Ыалай федеральнай каналга көрдөрөөрү Бүлүүгэ Кэт Марзин лепрозория олохтоммута. Ол историятын уонна кинини үйэтиппит Бүлүү олохтооҕо театр артыыската Ольга Корякинаны анаан-минээн уста. Биллэн турар, таарыччы Маргарита Соколова тирэх диэн эмиэ улахан сэҥээриини ылбыт улахан общественнай түмсүүнү, хамсааһыны илдьэ сылдьар театры анаан-минээн устаннар, Бэс күн манна икки күнүн Ольгаҕа, икки күнүн миэхэ уонна биир күн хомусчукка анааннар дьэ хайда эрэ хайа доҕор первый каналга көһүннэхпит икки күнү быһа туура через день этэ киэһэ сыада көрдөрүллэр онон толох өйгө сүрэхпэттэн түспэт саас күлүлээбит тухары хас закрытие сезона открытие сезона хас айын аайы хайдах ааттаах буллахпыны кыһыл көмүс буккуну суруйуом этэ Николай Семенович Гоголев социальнай граждан күнү туох этэ управление начальниктаан олорбута Хилтен халлааҥҥа диэри. Павел Павлович Бородин бараххан алта көлөһөлөөх хата Москваттан краската да куура илик курдук эбэн эттэххэ 14 сылы быһа хата да вахтовик вездеход массыыланан оччотооҕу Илгэ диэн баар этэ билигин атыннык уларыйда быһыылаах Оо, бараххатта сүүрбэччэ сылы быһа ама биирдэ аккаастыахтара бу бу спонсордарым. Ону кытта сэргэ чоҕуларбыт 1999 сыллаахтан мин театр тутуохпуттан ама биирдэ сылга мин түөртэ биэстэ барабын. Кинилэргэ анаан мин муччулук барабын. Земной поклон вам, Елена Казимировна, Светлана Борисовна. Низкий вам поклон за вашу постоянную заботу. Я знаю это слово, почему так говорю. И ваше взаимное, наше теплое на расстоянии и вблизи наше сотрудничество. Земной поклон спасибо, барҕа махтал. Урут даҕаны билигин даҕаны көлөһөлүүр диэри бириэмэ тэтимин ким даҕаны уларыппат. Ол, ол тэтим көлөһөтүн кытары Ханнык баҕарар икки атахтаах бу аан дойдуга орто туруу бараан дойду олорор, үлэлиир, айар-тутар. Айар куттаах коллектив эмиэ ол курдук. Үтүө салайааччылардаах буолан, мин биир да киһини бүлүлээбэтэх диир кыаҕым суох. Надежда Иннокентьевна бараххан туһунан кинигэҕэ уһуллубута. Оо, ону этэ да барбаппын. 18 сыл тухары биһиги кинини кытары хайдахтаах биирдэ кэргэн. Но оччолорго олох атын бириэмэтэ атын этэ, хаччы туга атын этэ. Хокуомут уларыйа турар дии. Ол кэнниттэн бу Надежда Николаевна биэс сыл үлээри олох эмиэ атын эйгэ киллэрэн харахтыын киһи Бу мин арыйкаан туох оҕус киһини ылларбычча боростуой баа буолбатах киһини пакай хааман иһэрбиттэн таҕам тыаһыттан көрөр харахпыттан уже билинэн орооччулар били туга тиэхтээхпин Билигин үлэлии олорор куорат советын бэрэстээтэлэ Софья Мартыновна маҥнай конечно мигиттэн үрдээн соһуйбута быһыылаах этэ биһи урут дэҥ-дэҥ көрсөн дорооболоһон наһаа кини лоппааччы тыллаах хаддар деловой баҕайыта саҥарар сааһылаан үчүгэй баҕайыта саҥарарга оннука талааннаах өссө ымсыырар этим опа үтүөчэни мин булгуччу бэйэбэр оонньоппут киһи диэн үчүгэй баҕайы лоппааччы баҕайы үөмэр-чүөмэр үктээн Онтубут биһиэхэ директор буолла. Олох эмиэ бэйэтэ тус олох адьас туспа. Мен уккуларга тэҥниир буоллахпын адьас туспа эрээри бэйэтэ сөптөөх хуолу тутуһан, сөптөөх эйгэни үөскэтэн биһиги урукку кэмнэртэн ханан даҕаны биир планка түспэккэ хайдар туһугар Кэскил туһугар аатыгар син биир ньиргиччи үлэлээбиппит курдук үлэлии айа тута туора хаҥаннан ыалдьан харахпыт умайан этиһэ түһэн иллэһэ охсон онон Софья Мартыновна директордаах ол курдук үлэлии айа тута олоробут. Соччоттон сибилиҥҥэ диэри, күн бүгүҥҥэ диэри театр бар-суох тутаах дьонноро. Мин кинилэри суох эппиккэ дылы тыынар да олорор да кыаҕым айар өттүгэр диэн эттэххэ ырыаннан саламаны эрэ баайбат. Инньэ сүүрбэччэ хаастахтарыттан Томуска үөнэ сылдьахтарыттан кэргэнниилэр Еленушка Вано, Иван Пласновтар хоно сытан, өрөө сытан, хас закрытие, хас открытие, хас айан. Испиктээкили оо мачайданан уһулар, музыкатын оҥорор, таҥар баар-суох дьоннорун, кинилэргэ сиртэн халлааҥҥа тиийэ бокулуон. Ой, пекка, блин. Ну, убайгар киһи аҕалын. Эмээхсиним барда. Эмээхсиним барда да. Эмээхсиним ханнык бардыйда. Ол эмиэ били мас масты нууччалыы барда да. Уох, уох. Өчө ханна барарый? Ото дойдутугар. Дойдутугар да. Аня, эмээхсиним маннаабат, ханнаа дойду барый? Барбыт, барбыт, Уох, уох. Оттон анараа дойдутугар. Дорообо, дорообо. Эчэгэйин. Это бааргаттар инникини хатыны? Бэл элэн өлбөтөҕүҥ дуо? Оҕонньоруҥ мааһа сыта киирэнтэн ойоҕом өлдө диэбитэ дии. Миэн да. Өлөнө, оттон бу эйигин биһи сууйа кэлбиппит. Бу таастаах таймалаах сууйа кэлбит. Это кыргытты тохтор эбэ, ай кый бэйэбин нэһиччэ өлөттөрүн хата ми куды эми өлөттөрө айдааппа хайылын. Тохтиэтин? Сууйа кэлбиппит өлөн эйигин сууйа. Сууйа да. Сууйа, сууйа. Хата ааттаах ти манна уйаатты. Бэр паайды. Хата бааньыка бараллаҕа. Чэрэ, хата һууйа бэр паайы махааччыгы, чэрэ. Үтүө күнүнэн күндү доҕоттор! Дьэ кэпсээнтэн кэпсээн диэтэххэ, мин театрга кэлбитим бэйэтим биир туспа остуоруйалаах. Хаһыан эрэ бытовой комбинат диэн тэрилтэ күүскэ баҕайы үлэлии олорор кэмигэр, тоҕуллуу, ыһыллыы кэмигэр барыта ыһыллан хааламмыт, бары даҕаны үлэтэ суох хаалар кутталламмыппыт. Ол кэмҥэ мин Үлэбин туттара сылдьаммын сырыттахпына күһүн этэ. Онно театр режиссера Маргарита Алексеевна кэм даҕаны театрын сезонун арыйаары эмиэ оччолорго үп-харчы суох буолан спонсор көрдөһө сылдьар кэмэ. Онно көрсөммүн мин дьиэбэлэнэ ханаан кэлэн эттим. Хайа Маргарита Алексеевна, ити театргар тоҕо миигин ылан оонньоппоккун? Ону киһим абытайдына түстэ. Айбыы, оонньуох оонньооччугун дуо? Это хайдах оонньуом суоҕай? Чоко тойоччоҕо бүгүн түөрт чааска репетиция буолар, онно дьэ кэлээр диэтэ. Чой курдаа араҕастыбыт. Онтон мин үлэбин-хамнаспын быһаарсан бараммын дьиэбэр барааты турдахпына онно бииргэ үлэлиир чүөчэм этэр. Хайа хотуйуттан Маргаритаҕа театрга барыах буолтуҥ дии. Ону ээ уоту оонньоон эппитим, барбаппын, оонньообутум, дьээбэлэммитим диэтэҕим. Онтон аатым бэрэ эмэ даҕаныттан баран көрүөххэ эрэ хайдах эбиттэрий диэммин дьэ кырдьык кэллим арай кэлбитим театрга оттон мустубуттар артыыстар оччолорго хаамыы туох кырдьаҕас артыыстарыттан бааллар этэ Баанньа Баҕачаанабы баар этэ Юра Семенов Леонтьева Людмила Колтовская бааллар этэ. Онтон дьэ мин туохтарын оруобуна онно оччолорго арыллыыларыгар дьиибэ-хообо аах маахтар куораттара диэн тэринэ сылдьаллар. Онно дьэ ол кылгас-кылгас сыаҥкалары оонньууллар эбит. Ону мин көрөн олордум онтон ким эрэ тугу эрэ сатаабатаҕына Алексеевна дьэ ыһыы-хаһыы баанньа түһэрэр. Оттон мин олорон саныыбын, бээрити киһи тоҕо маннык гымматыт, маннык гындай үчүгэй буолуоҕа эбит Тоҕо эбитэ буолла, сыанаҕа ойон таҕыстым да, эн маннык гыный, эн маннык гыный диэн мин көрдөрөн киирэн бардым бэйэм. Онуоха буоллаан Маргарита, уай, наһаа үчүгэй, наһаа үчүгэй, ол маны бэйэҥ оонньуугун диэн. Арай онно сылдьаммын, сэгэриэм, били этэргэ дылы хабуон оруолга тиксэн хааллым. Дьэ онтон ол репетициялаан бараммыт театрбыт ол дьэ арыллыыта буолла. Онно дьахтахха мин бэриллибит оруолларбын оонньоотоҕум дии. Дьэ курдук ол театрга таттаран-таттаран күн бүгүнүгэр диэриттэн сылдьабын. Бэлиэр бириэмэ түргэнник барар, бэлиэр сүүрбэттэн тахха сыл буолбут. Дьэ оччолорго этэ. Үчүгэй баҕайы кэлликтиир. Тыа бөҕөнү кэрийэн, гастрол бөҕө. Сэгэриэм, билэтэргэ дылы ый аҥардыыта гастролга баран хаалбыппыт. Бэйэ оччолорго мин дьиэбин-уоппун ким көрөн олорон олох өйдөөбөт эбиппин. Арааһа били кырдьык оттуллубат дьиэлээх буолуммун сылдьар инибин. Били урукку киһи барыта оһоҕор эр ойох курдук сыстан хаалар буоллаҕыт. Оһоххун оттоботоххо тутоҥуй диэҥ да ким ким оттуоҕай? Дьэнньэгинэн мин биһи гастрол бөҕө өрүс уҥа таххаммыт дэриэбинэнэн барытын кэрийэбит. Онтон дальше кылгынынан тохтоон Үөһээ Бүлүүгэ тиийэн Үөһээ Бүлүү хоролорун, намнарын, дьэ туох баар дэриэбинэтин барын барытын кэрийэммит дьэ оонньоон быыһыгар киэһэ буоллаҕына хаалан эдэрдэр туох дискотека иҥин тэрийэллэр. Көр-күлүү баҕаны дьэ тардан кэбиһэбит. Инньэ гынан оттон онно туох бэйэбит Маргарита Исина булбут Урал вахтовый Урал массыыналаахпыт. Онон дьэ айанныыбыт ичигэс баҕайы массыына. Ырыа-тойуу, күлүү-үөрүү, оо анекдот кэпсээн билэрбиккэ дылы быара суох диэн дьонно баарды быара суохтар. Инньэ гынан туохпутун бензиммитин ол бэйэбит булунабыт, хаччы киллэрэбит. Уонна оттон уһун баҕаты оччолорго оттон бүтэр иртиҥни дэһиттэр сылдьаллар дии тоҕо тэрилтэлэр навстречу бараннар бу туохтан үлэһиттэрин көҥүллүүллэр этэ. Ити билигин хардары бааты ыарахан баҕайы. Оччолорго үп-харчы да суох этэ. Эгэ ол атрибуттарбытын иһин бартын бэйэбит оҥостоохтуурбут. Маргарита Алексеевна үксүн Ити сорох чэ аҕыйах режиссерга дьуутун бан кин режиссердэр үксүн кинигэ пьесаны барытын төбөтүттэн атаҕар диэри дьэ туохтааннар сценарий суруйаллар онтон Маргарита ылла да барытын кылгатан хайаан эбэн-сабан көҕүрэттэн туруорар оҥорор онтон дьоҥҥо тиийимтиэ буолла дьиҥинэн ити били абырах диэн оонньообуппут ой ити абыраҕынан ханна-ханна сылдьыбатахпыт тугу ханна дэриэбинэ ордорбокко барытын кэрийэн оонньообуппут. Ол кэнниттэн ким Курсуннаах кини пьесатынан айымньытынан ким Ааны дьылҕатын туруорбуппут. Бу Ааны дьылҕатын олус мин бэйэм сөбүлүүр туун пьеса. Наһаа үчүгэй баҕайы пьеса. Бары тугунан норуот Бу революция саҕанааҕы ыарахан кэмнэри ойуулаан дьүһүйэн көрдөрүү. Бу маны эмиэ көрдөһө-көрдөһө куруук тураттараллар этэ. Маргарита Алексеевнаттан бэйэтэ бойобуой дуохтаах буолан туохтан дааны толлубакка мэһэй кыра мэһэй да баар буолла кини хайдах эрэ били ыһыытаан-хаһыытаан да диэбиккэ дылы син туораттан бу барытын оҥорон син санаатын ситиһэн барытын чопчулаан оҥорор идэлээх Санаабытын, санаабытын, санаабыт санаатын точкатыгар тиэрдэн баран төннөр бэйэтэ ити биир бойобуой характерын биир туга көрүҥэ. Пробивную, иначе она бы не добилась никаких успехов. И очень талантливая. Петь, танцевать. Потом, мне кажется, все виды якутского фольклора она поет. Вот, то юг, я думаю, что и Вохой может, если захочешь, может и Лонго потянуть. Вот. Непревзойденный мастер вот, малой драматургии, это сценки, юморески всевозможные. Она такая заводная, она такой массовик, любую массу может повести за, за собой. Вот поэтому и народный театр ее стал такой выдающийся. Он занял первое место в свое время в зоне Дальнего Востока, получил гран-при. Ставит любые ей эти пьесы по силам, спектакли. Еще восхищен тем, как Маргарита Алексеевна взяла, так сказать, на буксир совсем, значит, пропавший клуб в селе Сосновка, там, где психоневрологический диспансер имени Кэтмарина. Вот. Клуб стал как клуб, Айхал называется, на открытии я был. Я желаю Маргарите Алексеевне дальнейших успехов. Вот. У нее энергии хватит, я думаю, еще на много лет. Так что пусть крутится, вертится, творится. Билигин бэйэтин айымньытын таххарыгар үлэлэһиэн наада диибин. Били сапожник без сапог дииллэрин курдук кини бэйэтигэр кинигэтэ да суох, бэйэтигэр туохтаах киинэ да уһуллубата. Кырдьык кини олоҕо наһаа ыараханын кэпсиир, олоҕо наһаа тулаайах иитиллэн кини элбэҕи эрэйи көрбүтэ билигин холобура ити ол олоҕор бу айар талааныгар эмиэ көмөлөһөр уонна оттон кини оннук чиэһинэй уохтар киһини олох сөбүлээбэт кини. Онон холобура мин киниттэн элбэххэ үөрэнним бу культураҕа үлэлиир сылларбытыгар олох бииргэ алтыһан эдьиийдии балты курдук бииргэ сылдьабыт уонна оттон туох эмит ыарахаттар туох эмит тугу эрэ арыйыахха ону гыныахха диэтэхпит сүбэлэһэ охсобут уонна дьону түмэбит уонна оттон бииргэ үлэлээн сомоҕолоһон үлэлии сылдьабыт уонна оттон киниэхэ айар үлэтигэр өссө үтүөнү, сырдыгы, кэрэни баҕарабын. Чэ доҕоттор, уонна ким да умнуллубат, туох да умнуллубат диэн үөдэргэ өлбөөдүйбэт улуу кыайыыга Сверкай алмазами победа! Внимание! Говорит Москва. Передаем важное правительственное сообщение. Граждане и гражданки Советского Союза. Сегодня в 4 часа утра без всякого объявления войны германские вооруженные силы атаковали границы Советского Союза. Эрэлэрим даҕаны, нарын-нарын даҕаны, айылҕам кэрэ көтөрдөрө кубалаан барахсаттар. Кэрэлэрим даҕаны, нарын-нарын даҕаны, айылҕам кэрэ көтөрдөрө Үс хотой уйата Бүлүүбүт, үс герой дойдута Бүлүүбүт, киэн тутун үүннэрбит килбиэннээх дьоҥҥунан аар-саарга аатырбыт албаннаах ааккынан. Кыраман ыраах Сахабыт сириттэн улуу кыргыһыыга ытык эспитин толорон, кырыктаах кыргыһыыга турдубут. Чугуйуохпут кэриэтин, сууманна охтуохпут ийэ буорбутугар. Украинаны, Белоруссияны, Прибалтиканы, Польшаны, Чехословакияны, Венгрияны босхолуурга биһиги, сахалар, баар этибит. Доҕоттоор, аатырбыт Ильмень күөл мууһугар 2945 киһи састаабыгар 400-тэн тахса сахалар мууһунан сылдьан Старай Русса туһаайыытыгар кыргыһан, геройдуу охсуһан сырдык тыыммытын толук биэрбиппит. Умнумаҥ, бар дьонум! За Родину! За Сталина! Вперед в атаку! Ура! Всех не перевешайте! Нас 200 миллионов! С нами Сталин! Советский Союз! Непобедим! Смерть фашистским гадам! Товарищи, прощайте, люди! А мы, сожженные в крематориях, замученные в немецких концлагерях, посылаю тебе проклятие, плен. Yeah. Ээ, хаһан да харахтаан көрбөтөх сирбэр Германияҕа баарбын. Саатар биирдэ эһигитин көрбүт киһи баар ини. Оо, сахам сирэ барахсан. Мин суобаһым ыраас. Өлөрдүү баара билиэҥҥэ түбэстим. 16 тысяч матерей пайки получат на заре. 125 блокадных грамм с огнем и кровью пополам. Смотрю, блокадное окно, хотя там мрачно и темно. Но 900 тяжелых дней наш город выстоял достойно. Ыраах тыылга доҕордорбут син биир сэриигэ курдук этибит. Хараҥаттан хараҥаны былдьаһан, оҕолуун дьахтардыын барыта кыайыы туһугар фроҥҥа диэн сиэспитин көннөрбөккө суоһар хоргуйууну Аччыктааһыны өлүүнү тулуйан, биир буотуолаах бурдук хаалбатын, биир суолаах от хаалбатын диэн хадьымал саҕатыгар хатарбыт. Бу кырыктаах сэрии хаһан эрэ бүтүөҕэ. Улуу Кыайыы биһиэнэ буолуоҕа. Баартыйа баар, Улуу Сталин баар! Үчүгэйдик даҕаны олорбуппут. Ньукулайым барахсан бастакы хомуурга бараахтаабыта. Ууга тааһа бырахпыт курдук сүтэн хаалла. Бу былырыын суруга бүтэһик суруга. Ньукуум барахсан эргиллэн кэлээр дуу Мин күүтүөҕүм Сэгэрим сыыһа тыыннаах эргиллээр дуу Ол эрэн, Кыайыы күнүн сатаан этиллибэт өрөгөйө, ураты үөрүүттэн ыгыллар хара уутун. тугунан да кэмнэммэт өрөгөйө тиийэн кэлбитэ доҕоттоор. Кыайыы биһиэхэ кэлбитэ кырыктаах кыргыһынан тыыл да, фронт да кирбиитэ тэҥ этэ ол от кудулу тыыннаах сылларга. 1418 дней длилась священная война. Был яростным бой, был долгим поход. Мы взяли в огне сто тысяч высот. И помнит весь мир, какого числа победа пришла. Неслыханно красивая, счастливая в салютах и цветах. Такая, как в мечтах, долгожданная победа! Кыайыы кэлбитэ биһиэхэ, чаҕылхай күннээх, күпкэ халлааннаах, тэлээрэр аалай кыһыл былаахтаах ыам ыйын тохсус күнүгэр Майский день света и радости, праздник Победы, час памяти. Будет он вечным днем младости, храбрости, мужества, доблести. О, эбэм барахсан. Бу нэдэһэйэһи таахтыгын дии. Эн үллэр эн үллэр баалгынан, көмүс сүүрүккүнэн устан бартара дии. Мин биэс улааппыт туруу, сиппит-хоппут уолаттарым хааннаах сэрииттэн ийэ дойдуларын көмүскүү Туттара түспүтүҥҥүн кинилэргэ биир кымаах төрөөбүт үөскээбит дойдуларын буолун уонна сахалыы айгыы хаалбытым эбээт саалаахтан самнымаҥ охтоохтон охтумаҥ кырыыстаах өстөөхтөн ийэ дойдугутун туруулаһан туран көмүскэһиҥ диэн Кыайыы көтөллөөх тыыннааҕар киллэн кэлээриҥ диэн. Кырыыстаах сэрии ыйыннан бүттэ. Алаас уолаттара одоҥ-содоҥ төннөн кэлээхтээтилэр. Сорохторо киһиэхэ Оо, арай, мин уолаттарым хайалара да төннүбэтэ дии. Саатар, саатар биир оҕо төннөөхтөөбөтө дойдутугар. Оо, кырыыстаах сэрии! Аныгы дойдуга аан дойдуга хаһан да сэрии буолбатын да, ийэлэр барахсаттар. Харахтарын уутунан уонна хаһан да хаһан да суумматыннар да. Оҕолорум барахсаттар үрүҥ көмүс уҥуохтарын хайа сиргэ, хайа томторго, хайа тыал саппытын хантан билиэм баарай. Оо, көтөппүт уолаттарым барахсаттар. Кэлиҥҥитии таахарахпар көстүҥҥүтүй, оҕолорум сыыстара. Ийэ уонна сэрии. Орто дойдуга олоҕу бэлэхтиир ийэ. Уонна күн сиригэр биирдэ бэриллэр күндүттэн күндү олоҕу илдьэ барар сэрии. Кинилэр сирдээх халлаан курдук ыпсыбаттар. Сэрии кэмин ийэлэрэ ытык дьон, ураты дьылҕалаах улуу дьон. Биһиги бүгүн сүгүрүйэбит тапталлаах кэргэттэрин, көмүс түһэхтэригэр көтөҕөн күн сирин көрдөрбүт күндү оҕолорун, уолаттарын фроҥҥа атаарбыт, сэрии иэдээнин этинэн-хаанынан билбит. Ол да буоллар, тулуйуу суоҕу барытын тулуйбут, олоҕу түстээбит Бүлүү сирин күн күбэй ийэлэрин. Кинилэр тохпут көмүс уутун үйэлэр тухары сүүрүгүрэ устар бу ытык эбэбит уйадыйа көрдөҕө. Кинилэр туһаҕайбыт хаһыытын, төрөөбүт алаастара арыы тыата мунчаара иһиттэҕэ. Кинилэр күүппүт суохтаабыт ийэ куттара сир халлаан икки ардыгар үйэ саас хаалла. Помните, через года, через века, Помните о тех, кто уже не придет никогда. Помните, не плачьте, в горле держите горькие стоны. Памяти павших будьте достойны, вечно достойны. Это нужно не мертвым, это надо живым. Өй-сүрэх түгэҕэр тыыннаахтар, бу сирикэ кырдьары билбэттэр, бар дьоҥҥо букатын кэлбиттэр, геройдар улууга ананан. Үс герой биһигин ыйаабыт хатыҥа саас аайы күөҕүнэн суугунуур, ол тула хахыйах дьуохарын тойуга дьыл-хонук ааһарын туоһулуур. Алгыстаах күөх бүлүүм биэрэгэр үс герой сулуһа умайар, албан аат сирдьиктээх ыччатын түөһүгэр инники эрэнэ оргуйар. Победы, как он был от нас далек, Как в костре потухшем таял уголек. Были версты, обгорелые в пыли, Этот день мы приближали, как могли, Этот день Победы порохом пропах. Это праздник с сединою на висках, Это радость со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы! Слава Победе, что в Берлине огнем попрала мощь огня. Слава ее большим и малым творцам, что шли путем одним, ее бойцам и генералам, героям павшим и живым. Слава! Тыл этилиннин, көмүс ырыа кутулуннун, бүгүн эһиги тускутугар улуу Кыайыы аатыгар! Чэ доҕоттор, аламай маҕан күн сылабын эккитиэр хааҥытын иҥэринэн этэҥҥэ 20 бириис олорор. Мин тапталлаах Сахам сирин дьоно-сэргэтэ, Бүлүү түөлбэ эҥэрдэрэ, Лиэнэ нөҥүө олорор илин эҥээрдэр, Бэрдьиэстээхтэр, Чурапчылар, Аммалар, Таатталар, Уох Алданнар, буурҕалаах, балыктаах, баайдаах хотугу оройуоннар Эдьиийгэ туруорбут испиктээкэллэрин көрөргүтүгэр ыҥырабын. Бу хааччах хамыйар. Киһи киһини кытта кэпсэппэт, урууну кытта билсиспэт. Онлайн диэн хаҕа өйдөөн эрэр бу үйэбитигэр кэмити олорор түгэҥҥэ. Эһиги көрөргө ыҥырабын уонна дьиэҕитигэр маннык таһына олорорум. Васса Железнова Комсомольск на Амуре баран лауреат второй степени булан кэлбитэ. Туйаары сиккиэ туруорбут биһиэхэ олохпутугар куруук баар этэ, баайы былдьаһар тема туһунан. Туйаары сиккиэ кэпсээнинэн эмиэ бэйэм суруйбутум. Киһи өйбөтөх өттүттэн. Олох не пожалеете. Өссө көр күлүү киһи этэрин ырабын. Дьэ күлэн быара суох, били без быара хаалабыт диэбит курдук. Чэ уонна былырыын 2019 сыллаахха Дальнай Востокка Хабаровскайга баран «Легенда любви» биһи оннук туохханан переводугар ону барбыта Күөрэгэй уонна хомус диэн туохха да тыламмат таптал туһунан кыайан-хотон на правах победителя Москваҕа анаммыттара. Ол Москваҕа баран успешно туруорбуттара, ол кыра нюанстаах этэ, ол нюанс мин өйдөнүллүбүтэ. Ол онно баран туохтук диэххэ сөбүй жюри улахан сэргээһинин ылан онно мин ыалдьан барсыбатаҕым олох просто онтон ытыахпар диэн хомойбун манна Бүлүүгэ хирургия киирэн аалтым буханнык ыалдьан Чэ, онон бу тиллэн кэлэмин чугупчаап дьыларыбын. «За великое служение театру» диэн всероссийскай награждениелаахпын. Аардалаан кээһиҥ мин туспар үөрүүм. Уонна театрым депанан быһыытынан кыттыбытын туһунан эмиэ ол кумааҕыбытын хойутаан ыыппыттара. Онон доҕоттор, үөрүҥ күн сырдыгыттан, бүгүн этэҥҥэ сылдьартан, кэрэни кэрэхсиир киһилии буолбуттан, сыанаҕа көрсүөххэ диэри! Мы постараем!